Me wānanga tātou i ngā piki me ngā heke o te ao tōrangapū ināianei, ā, hei āwhina i tā tātou wānanga ko Hēnare Kīngi, mātanga tōrangapū nō Te Whanganui-ā-Tara. Tēnā koe e te matua. Scotty, tēnā koe. Ko Hone Harawira te tino kaupapa kōrero i ngā wiki nei, pēhea ō whakaaro ki ngā raruraru kua pā atu ki a ia me te Rōpū Torangapū Māori? Tērā pea ko te raruraru kei a Hone me te Māori Party, ā, ki roto i ōku nei whakaaro, ko tērā raruraru kei runga i a tātou katoa ki te iwi Māori. I te mea ahakoa pēhea tā tātou titiro i ngā āhua raru kei a rātou, ko te hē e anga mai ana ki a tātou katoa ki te iwi Māori. Engari ko te mea kē mai rānō, ko te titiro kē a te iwi i tēnei wā, kua roa rawa tēnei take e haere ana. Ā hea rānō whakataungia e rātou te maungārongo, kia oti ai tētahi kaupapa e anga whakamua ai rātou. Nā, kei a rātou te tikanga, ehara i te mea i a au e kōrero nei, ko aku kōrero e tika ana ki te āhuaranga ki ō rātou nei whakaaro, engari ki te titiro kē a te iwi whānui i tēnei wā, ā hea rā anō tēnei take oti ai? He pātai nui tērā, engari ko te whakautu kei a rātou anō. Ka panaia a Hone Harawira ki ō whakaaro? Ā, he tino pātai nui rā tērā, kia pātaingia tērā pātai ki te tangata, mehemea ka panā a Hōne Harawira. Ka hoki ake anō ki te kōrero, ā, pēnei, kei a rātou tērā. Ko te mea kē kua roa tēnei take e haere ana. Ā, mehemea e āta tirohia ana e tātou te roa o tēnei take e haere ana, ngā hui e tū ana, Ka roa ngā hui e haere nei, e haere ana, ka kite tātou kua uru mai te āhua o te riri ki roto i te tangata. Nā, kite ake tātou i tērā āhuatanga ki te whaea o Hōne, i puta ake ana kōrero. Nā, ko tērā mea he roa rawa te hui e haere ana ki te whakatika i tēnei kaupapa. Ko i au e kī nei ka roa atu te haere o te hui nei, ka pupū ake te riri i roto i te tangata. Nā, ēngari ko taku aroha kē ake ki te āhuaranga o ngā kupu i puta ake ai i a Titewhai, e kī nei ia, ko ia te whaea ara te kuia o Ngāpuhi, ā, ki a au, kei te whakaaro au ki tērā kōrero. Ā, tuarua, e kī nei ia, e 40 tau ōna e noho ana i runga i te kaunihera. Nā, kia puta tērā kupu māna hei whakatino iti rawa atu i a Pita, e hoa, Ka pāpōuri tōku nei ngākau i anga mai ērā kupu i roto i tōku nei rohe o Ngāpuhi. I pērā ai te tikanga o taku kōrero. I te mea mehemea tirohia ana e tātou tērā kupu, Scotty, kāhore e ia e panga ana i tērā kupu ki runga, ā, kia, kia Pita anake. Kia mahara tātou. Ka kanga au ki a koe Scotty, kei te mōhio au i roto i tōku, tōku nei wairua, E kanga ana au ki a koe, engari ko te toto e roro, e rere ana i roto i tō tinana, nō ō mātua. Nō ō mātua, nō ō tūpuna, nō ō whaea, nō ō kuia. Nā reira, ko te tikanga o taku kōrero, ka kanga au ki te tangata, kua kanga au ki te katoa o tō whānau. Nā reira, he mea hē rawa atu tērā e hoa. Kei opangia mai te kōhatu ki a au a tahi wā, ka pura taku kanohi. Ahakoa pēhea te tohe, me rangatira tonu te tohe, nē rā. E hoa, Koirā Te tau, he tau kōwhiringa pōti tēnei, ka raruraru te Rōpū Torangapū Māori i tēnei tau kōwhiringa pōti nei nā ēnei kūrakuraku e whakawehewehe nei i a rātou i tēnei wā? Ahakoa pēhea tō tātou kī i tēnei wā e raru rātou e kore raini rātou e raru. Ko tētahi o ngā mea e oti ake nei i roto i ōku nei whakaaro ake, ko tērā rā e tū ai ngā kōwhiringa pōti nei, Scotty, kia mahara tātou, nō tātou nō te iwi tērā rā. Ko tātou te rangatira o tērā rā. Nā reira, e pēnei ana taku kōrero, mā te iwi kē rātou e whakahoki atu kia tū mai anō rātou i roto i te Whare Pāremata. Kei te iwi te tikanga i tērā wā, ehara kei a rātou. Tēnā rawa atu koe e te matua e Hēnare, e mihi ana mātou o Te Karere mō ēnā kōrero i tēnei wā. Kia ora rā. Tēnā koe.